alternance, plein de joie en puissance et de force inutile. Son front de jour en jour plus proche de l'argile. Il est des temps où l'homme, endurci, ne sent rien que le choc des désirs brutaux contre les siens. Il marche et devant lui les spectacles du monde passent sans l'enrichir d'une image féconde. Tout à coup l'amour revient, lumineux, triomphal, et l'homme qu'attire un paradis banal. Le dédaigne se vêt de nouvelle espérance. Les faits accoutumés changent de résonance. Son courage grandit devant les actions. Son esprit adhère d'où naissent des rayons. Ses rêves, saccadés comme un feu d'artifice, endurent aux avenirs au pourpre sacrifice. Il vit avec ceux-là qui, d'un geste hautain, jetèrent au chacal un luxueux destin pour un instant d'amour, de folie et d'extase. Il revoit dans l'histoire, oscillant sur leur base, les lourds événements, rochers superposés, que lança sur le peuple ou retint un baiser. Toute une mer d'émotions lui s'agite. Il saisit, par son cœur que le sang précipite, le rythme de la vie au sein de l'univers. Le majeur des étés, le mineur des hivers, les modes alternants quand tout recommence, le rire des fruits mûrs, le songe des semences, et l'aspiration profonde de la nuit, qui prépare le jour de travail et de bruit. Des blocs d'ombre, soudain, se barrent de lumière. Il comprend la pensée inscrite en la matière, par ceux qui, rayonnant d'aimer et d'exister, expriment leur ivresse, son œuvre de beauté. Des plus hauts aux plus bas, il voit partout les êtres, commandés par l'amour, se chercher, se connaître, créer des fleurs, des nids, des ruches, des maisons, des groupes, des cités, des forêts, des buissons, et vibrant, il respire au centre de la vie. Riche de sa pensée active et rajeunie, à la femme du rêve il accourt à la portée, tel un prodigieux bouquet diamanté, cependant que déjà monte, comme une flamme, l'orgueil qui de nouveau desséchera son âme. Il est des soirs de lassitude où l'on se dit, au lieu de déclarer le plaisir interdit, pour assouplir un art qui nulle part ne mène, au lieu de s'entêter des jours et des semaines, à rendre par des mots une élan virtuel, qu'il ferait bon d'atteindre, à chaque effort, un ciel, d'inventer, en flânant, des romans fantastiques, de s'entourer de fleurs, de femmes, de musique, d'écouter sur le bord du fleuve les grillons. Il serait doux d'avoir l'âme d'un papillon. Et l'on s'en va amusant, mais aux matières épaisses, matière envahisseuse, enlisante maîtresse, on ne s'approche pas impunément de toi. Le rêve délaissé devient désir étroit, lentement le regard de poussière se voile, les mots perdent leur don d'imagier. Une voile n'évoque plus les beaux paysages lointains. La pensée apparaît, labeur surhumain. On l'écarte et bientôt, n'en sachant plus l'usage, on est forcé d'entendre en soi le bavardage de tous les appétits bornés primitifs. Les minuscules failles, les besoins chétifs forment une broussaille opaque où l'on végète dans la trouble stupeur de l'herbe et de la bête. Un jour on se revoit comme au temps merveilleux, où se dressaient dans l'air des symboles de feu, où les actes obscurs démasquaient leur puissance, où l'on tendait les bras, ivre de connaissance,
On improvisait des chants à la beauté. L'art, maudissant sa chute à l'animalité, on reprend, forcené, l'assaut des altitudes, jusqu'à ce qu'on retombe. Un soir de lassitude.